Mate se aite héndilla mate dhalale ma bóle endilla zulum gorí bacca bóle toi 4 mac ói giye. Toi bari giyé aró zone biya gorí faribó né no faribó. Onottu dóri gorí sair, onottu. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yíanttún añár uggwá aziz bái ekkán mosala zanibálla sár, tar mosalar kúlasa óiye de, tañí uggwá boniye kemfottún Malaysiar mazé. Toi añárulla logiye buçe, ére dalalor átor mazé fori giyé, dalale de asé zena goijjé, maiyafua íbare zulum goijjé. Toi 4 maicca fua óiye feçor mazé. Toi báiye hoódde maiyafua íba báñgi fori foóñicce, ehón aññí íbar loi akde neka gorón nan jaiz óibo né córan? Aññí onorár muúntu añár báiyor sualor juab loi hádir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. Mosala yíanor mazé hoekkán mosala buzá foribó, ekkán no. Foila nombor óilde ki, onorá maiyafuain ze Malaysiar mazé ze morotfuainnúne onorá háñçulla buçe maiyafuain loizor, ze maiyafuare zulum goijjé dalale, yíanor zimmadari hone loibó de? Hone, mani zibáye, yáni ki maiyafua gunágar, náki zibáye loizar íba gunágar, náki maa baf? Iín dai hattú lowa foribó. Añárar Rohingya bácar mazé dai hoó de eri. Hone dai loibó e zulum yíanor? حسبنا الله ونعم الوكيل. Toi tuñí Malaysiar mazé tuáñttú héçam no táile, yáni bimane maiyafua íbare legal hísafe loizaibálla zodi héçam no táke, tuñí háñçulla endilla uggwá izzot ola maiyafua íba kiyólla tuñí thiañ di foicá diyóre buçe loigila, tuñí añáre hoó sai? Yá dalale estemal goijjé. Fua feçot ói giyé goi. حسبنا الله ونعم الوكيل. Te e guná yíanor dai hone loibó? Malaysiar mazé ze fuaye maiyafua íbare loizar thiañ di, íbattúno yíanor dai lowa foribó kiyamotor din ó duniyait ó. Ar de asé maa bafe diyé de íbayo. Zer fua íba ki sine? Íba aijjó nuwa nati na kissú no sine. Íbattú eddur akol no. Yián ki Allah gom óibo hóraf óibo buzí no fare. Maa bafottú no diya foitto, endilla fua íbattú no diya foitto. Tui íbare zulum goijjé, iínor dai hone loibo? Ek nombor mosala yián. Dusára nombor or mazé maiyafuattú zette fua feçot ói giyé goi, hamilor obostár mazé kot'an akde neka jaiz nai. Hono kiya, hono ahle eleme ejazot no de. Kuranot hádisor mazé de nai de hono hor. Hono ahle eleme ejazot no de, akde neka, yáni hamilor obostár mazé akde neka jaiz nai, kot'an. Zetún foijjonto fua ói no zabe. Fua ónor baade emotta fua zibá óibo, morot fua ók, zer fua ók, íba har hoibo, har mikká nisbot goríbo, baf honnúa ehón? Fua zettú óiye zenar fua, íba baf honnúa? Yá ki zibá biya goríbo íba, náki ar hone? Etolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sóhi hádis, "الولد للفراش وللعاهر الحجر." الولد للفراش mani akde nekar matahát óiye de íbar fua íbare bafor mikká nisbot gorá zaibo de. Córi akde neka fa giyé, fua zodi óiye de óile íba zena gorí gorí ainle anok goi. Bouwe héyanot gorí óre zena gorí fua íba ainle uddá, zodi córi akde neka fa za de óile bafor mikká nisbot gorá zaibo fua íba. Hádisor motolob yián, mofhum yián. Há, albatta. Hono maincé zodi ekrar goré, "Ói fua íba uitar no añár, añí zena gorí de asé, añár dara óiye de fua," en zodi bafe ekrar goille, bafor mikká nisbot gorá zaibo. Tóile mutamuti kúlasa hoitó óilde, hámilor obostár mazé biya gorón jaiz nai, akde neka jaiz nai, Fua ónor baade fua íbare maar mikká nisbot gorá zaibo, zodi zani zodi fa no zadde óile, mojhul óiye de óile. Zibáye zena goijjé íba zodi mojhul óiye de óile, buijjó né hotá? Íbare tuwai no fadde óile, e surotor mazé maar mikká nisbot gorá zaibo fua íba. Yar baade zaiyóre maiyafua íba to hono rezamondir sáte hono ki goijjé de no. Íba hono, íbare hono hórafi goijjé de, yián hono íba razi no accíl. Zobordosti gorí goijjé de, maiyafua íba mozluma. Maiyafua íba mozlum, mozluma maiyafua. Zobordosti gorí goijjé de, eteda goijjé de, zulum goijjé de. Tóile maiyafua íbattú touba gorá no foribó. Buijjó né hotá? Kiyólla íba mozluma maiyafua de, tóile íba bori. Te etolla akde neka gorí, fua, zette fua dói zaibo goi, yar baade akde neka gorán nan jaiz óibo. Kiyal goijjó né ki hoiyí? Yá yó, zibá uggwá nefas asé, nefasor muddotor baade zaiyóre goríba, akde neka gorá foillé yó. Fua ónor baade re. Tóile fua íbar nisbot maar mikká gorá zaibo, zodi baf faiyé de óile bafor mikká óibo. Bafe zodi honikka zodi ekrar goré de óile, ói fua íba añáre zodi hoó de óile. Zodi endilla hoi honikka no tákile, maar mikká nisbot gorá zaibo. Ar ze morotfua ói ehón tuñí biya goríba, tuáñr mikká nisbot gorá no zaibo fua íbare. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab wadeh. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ei maiyafuain hotá hoó, añí yián bodol di no fari. Tui ere morot yián tui juwab de de, añí corikator mazé ham gorí. Yián dade hodún góre góre hodún mal mata gorí no de niya. Corika. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، tamam muazzaz membaran wa samiin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián tuáñr uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tair masalar khulasa óiye de, uggwá maiyafua, fua yó óiye, zamair bát hoóiya no. Hoódde ki añí tor bát no háiyum. Añáre tolak de, otoba añí kúla loibo, noóile tolak de, en hoór. En mutámuti maiyafua hoódde ki añí tor bát no háiyum. Toi tará tahkik gorí saiyé, bát no há hoódde, ki zalafura gorédde né, ki hossa fissa no dedde né, náki ar ki ende né, nuwaz dua no foredde né. No, íte añár zamai maiyafuaindór loi, alga maiyafuaindór loi hotá hoóiya no, añí bordac gorí no farir. Etolla buli añí ítar bát hoóiya no. Te báiye zainte saádde, maiyafua zette zamair bát hoóiya no, honó wajá tuwai no fai, illa wajá ekkán, ekkán óilde ki te maiyafuain loi hotá hoó, te hoóite saádde ki añí córikat ham gorí, oçá ham gorí, añáttu maiyafuain loi hotá hoó fore. Toi emmotta mohórana ziín asé iín hone faibo? Yián óilde ki báiyor sual. Añí onorár muúntu ar báiyor sualor juwab loi hádir. فأقول وبالله التوفيق. Ar báiyor sualor juwab. E masala yiánor mazé, awwalan, maiyafuainde honó wajá sára, bouwainde eriya honó wajá sára zamaittún ziyánolla yíanolla tolak soón, yián háram, yián córiyotor mazé jaiz nái. Dolil, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye de ki, أيما امرأة سألت زوجها طلاق في غير ما بأس فحرام عليها رائحة الجنة. فحرام عليها رائحة الجنة. E hádis corif wadeh, foriskar. Ze honó bibiyainde, bouwainde zamaittún honó wajá sára, córiyi wajá sára, uzore makul sára, zamaittú zodi tolak saá de óile, e maiyafua íballa kiyamotor din jonnotor kúcbu foijjonto háram. Al-iyázu billah. Hádis sóhi, Abu Dawud Córifot, Tirmizi Córifot, Ibne Majah, tinnúa hádis kitabor mazé asé íba, Nasiruddin Albani hádis íbare tasíh goijjé. Toi Eçé ekkán uzore córiir koit asé, yían óilde ki, fi gairi ma bas, yáni zamaiye zodi córab há de óile, zamaiye zodi nomás dua no forer de óile, zamaiye zodi hóssa missá gór dua no de de óile, yáni bouwore alok gorí gór diya fori yían zodi no de de óile, e surotor mazé zai maiyafuattún, yáni salahiya asé, íbattún ejazot asé maiyafualla, kadir dorbarot zai bisar di tolak lon. Zodi uzore córi zodi fa za de óile, uzore córi zodi fa za de óile, ziyánolla yíanolla tolak son, yían córiyotor mazé nazayez. Emotto onor sualor juwab mazé aiyí. One hoitó sódde ki, maiyafua bát no hoi óiye de honó wajá sára, fokot zamaiye córikot ham goré, maiyafuaindólla hotá hoó foré, morotfuaindólla hoó foré, ottú telifón aiyé, ottú telifón aiyé, ino juwab diya foré. Maiyafua hoódde ki na, bouwe hoódde ki honó maiyafuaindólla hotá hoi no faribá tuñí. Hoilé, añí de tor bát hoi ano. Te ehón beci fesad fori giyé, yíanor hól keén óibo? Zodi hámaha bou íbaye zodi tolak saát de óile, sói no farat de óile, maiyafuaindólla hotá hoódde yían, te maiyafua íbaye hola goríbo. Mohorana tohorana ziín dóijje, íin zamaire hoibó de ki tor mohorana tui lo né, ó bái, añáre ekkena gorí ere bida gorí de, alok gorí de. Kiyal goijjó né ki, íbare hola buli hoó. Amar maiyafua zodi mohorana saát de óile, yían kazi dorbaror mazé bisar diya foribó. Kiyá hoó faro né? Eçé hukukor masala asé de tolla. Mohorana íin maiyafuar hók. Te maiyafuar hók íba zamaiye faibo ki no faibo, yían kuth, kazir kuthot kazi sára honókiye faisala gorí no fare. Kiyólla buli hoilé, íba foskan ekkán mazé zaibo goi de. Maiyafua zette bát no hoi óiye, no hádde kiyólla, yían zodi uzore córi, uzore makul zodi no ódde óile, e surotor mazé kaziye faisala dibo, thík asé, e mohorana ziín asé, ín bekkín zamaire di fela, tar baade tui zette tolak sor. Kaziye goríbo de faisala yían. Kiyá, eçé hukukor masala asé de ín, etolla. Te añára zodi honó masala íba mohorana ín íbaye faibo, íbaye faibo, order dibolla buli óre, duniyar torfóttu hotá fúna foribó. Zamair torfóttu hotá fúna foribó, morotfuar, giya, zerfuar torfóttu hotá fúna foribó. Ín bisar ówa foribó. Ziyán córiyotor mazé, Kuranor mazé icára goijjé Allah subhanahu wa ta'ala, "وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها." Duwá bisarkar, Kuran hádis buzé de endilla, córa córiyot buzé de endilla, kaim gorí baade ítarar dormiyanor mazé yían saibó. Maiyafua bát no hádde, one hoódde hotá yían sóhi né gaire sóhi, tahkik gorí baade, toi tar baade asé ítara milai dibolla kucíc goríbo. Zodi no miladde óile, e surotor mazé ítara duní zone dorhar óile kazir dorbarot zai, akdó neka yíanore fosko goríbo. Toi mohorana hone faibo no faibo, yían kaziye faisala goríbo. Te ín hukukor masala de etolla. Hukukor masala añára bedun tahkik onore endilla gorí folana faibo, folana faibo, yían añára hoi no faijjum. Tolla mohorana ziba asé maiyafuar hók, íbaye yían zamai fawonor surot kazir dorbarot bisar don. Yían to mashallah, tabarakallah, añára Bormar bekkúnottún ekama asé, mudda giya asé, onora kazir dorbaror mazé bisar yían dile kaziye saiyóre de asé faisala goríbo to. Kiyal goijjó né ki hoiyí? Eto deri uddá no goré. Ek mac bútore zaibo goi, incállah. Te acá gorir, mohorana mutalleka duní torfé hotá fúna foribó, ek nombor, dusra nomboror mazé kazir dorbaror mazé bisar di fosko neka gora foribó. Fosko neka yían kazi bade honikka gorí no fare. Añára no faijjum, onora no faribá, ar honikka no faribó. Ín kazi sára honikka gorí no fare. Acá gorí eddúr foijjonto onor sualor juwab wazeh. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.